Kam u khynroo, tæ ini por, ka janmiet wa suk wa kmen ya phi, tæ kam ka jingkylli kawa da ong phi nga na liang yong kawa man kam u khynroo. Em ka jingchaniah mo, ka jingchna jngai, wa kumtu u pynrong ya katai ka thaiñ. Kamwa da yoo i jinglai luti yong nga, wa man ko kawa sahdien bha. Na liang ka khih ka kreh ka kamai kajih leh mo. Man ko kawa duna, em kita ki job opportunity, lane kiwa ki khih ki khan kiwa create. Hadooh kattæ, man ko kawa sahdien, hadooh kattæ kattæ. Tæ ka bynta hi, ha liang ka khih ka khan em ko mo, ya kiwa da em ka puræ puthi, ya kiwa nang wa start leh. La kamjooh ya kiwa em katæ ka puræ puthi leh, puræ puthi leh em hi ka bynta ka yong ki. Tæ na liang yong nga, hi jingchna yong nga, hi jinglai luti yong nga, wa u thooh kita ki lad ki luti, wa ya kiwa skill, ya kiwa em ka puræ puthi, ya kiwa da start da tip, u thooh kita ki lad ki luti, wa khnang wow yoh khih yoh kreh mo, khnang wow yoh khih yoh kreh, yoh biang ka khih ka khan ka kamai kajih yong ki, kamjooh ya kitu ki um em ka jingnang jingstart leh mo, ka bynta yong ki da em hi ka, thooh kita ki lad ki luti, ki bynta wa phær wa phær. Wa da jooh i por leh na liang yong nga mut yoo wa em kam ha kyntu ya ka rep ka riang. Itai ha thaw, itai ha constituency, itai ha thaiñ mo, em kam u kyntu ya ka rep ka riang. Katkam wa man yoo duna bha ki jingmyntoi, wa yoh ki nongchong chnong kiwa rep itai ha thaw. Tæ ki department wa phær wa phær, ki tourism ko em ki tourist spot kiwa toh u develop em u develop ki, ha kata ka rukom toh u develop ya ki mo, ki renovation wa phær wa phær, ka yoh ka kot, ka yaw ka hat yong katai ka thaiñ, em u renovate, em u pynthymme, em u pynmiat, em u kyntu kynrong ki, ka yoh ka kot yong katai ka thaiñ. Tæ na liang ka stad ka tip leh man ko wa sahdien bha, lada compare ha waroh ki constituency, khamtam ini ha Ri Jaintia yoo ngait o jan wa man ko ka wi na kawa sahdien bha ka constituency na liang yong kini ki ñiaw tylli ki constituency kiwa em hapoh ka Ri Jaintia yong i. Yoo man ko wa sahdien bha na liang ka koit ka khiah leh, na liang ka puræ puthi, tæ wat ki kam lehke leh mo, ki kam sport, khamtam ya i kam ki khynroo. Yoo wa man ko wa sahdien bha. Tæ na liang yong nga angnood o mut met bad mynsiem u kyntu kynrong ha kita ki mat kiwa phær wa phær. Khnang wa katai ka thaiñ yow ku ko. Kamjooh u pynyoo ka nuksa mo, deiwa e lad ki paidbah ya nga. Yow pynyoo ka nuksa kawa bha. U wan kata ka jingkylla, khnang wa ka jaitbru yong i yow ku ko na ka por cha ka por. Tæ ini por kamwa da file la kani nomination ne ka sngi, tæ e khublei ya phi waroh kiwa da ya wan, da ya e mynsiem lang ya nga ini por. Tæ iwa kani ka jinglai luti yong i, u man ko kawa lai bait lai luti, u Blai u emlang u chirup wa i, hadooh wa poi kata ka 2 tarik, yow yoh ya ka thong yong ka jingjop. Khublei chibun.